Ageffur yewten ussan-agi ineggura yegla-d s waṭas n lexṣara i lfakya n tbexsisin i tmurt n Leqbayel. Ageffur-agi yerna-d s lmaḍerra-s i tneqlin i lweqt anda tɛeṭṭel tiwwi n tbexsisin i tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel imi semmeḍ lḥal. Ageffur-agi i d-yeɣlin yessexṣar aṭas n tbexsisin i yewwan akken mazal ur d-ttwakksent ara ɣef tneqlin, akken diɣenni yessefsed kra iqurqac yerra-ten d ujjixen akka ten-id-tettwalim. Ula d ṭṭerḥat i wid mazal xeddmen-tent, am wakken iɛedda-tent lḥal imi d-yeɣli usemmiḍ akken ɣ-t-id-nnan kra ifellaḥen. D ayen ara yerren tazalt ad tiqlil, wa ad taɣlay mbeɛd lexrif-agi useggas-akini n 2013. Ssuma n tazart lɛali tewweḍ gar 500 ar 600 idiniren i lkilu i lwilaya n Tizi Uzzu. Tizi Uzzu, Belqasem Iwaḥen Saɛid, Berbère Télévision.